Seigneur mon Dieu, aujourd'hui, je me tiens devant toi, le cœur encore en éveil, mais déjà rempli de gratitude. Avant même que le soleil ne se lève, avant que le monde n'ouvre les yeux sur un nouveau jour, ton amour me soutenait déjà. Et maintenant, alors que j'ouvre les yeux sur cette nouvelle aube, mon âme te loue. Car même sans le mériter, tu m'accordes encore une fois le précieux don de la vie. Merci Seigneur pour ce nouveau jour, pour l'air que je respire, pour la lumière qui entre par la fenêtre, pour le toucher silencieux de ta miséricorde qui me réveille avec tendresse. Il y a quelque chose de sacré dans les instants du matin, comme si le ciel était plus proche, comme si ton cœur battait plus près du mien. Tu es celui qui renouvelle chaque matin sa miséricorde. Lamentation 3.23. Et je me repose sur cette promesse avec la confiance d'un enfant qui revient dans les bras du Père. Je ne sais pas ce que me réserve cette journée. Peut-être des défis, peut-être des joies inattendues, peut-être le silence. Mais une chose est certaine, Seigneur, je ne veux pas marcher seul. En cet instant, j'ouvre mon cœur à toi, sans masque, sans hâte. Je m'approche de toi tel que je suis, avec mes fatigues, mes joies, mes luttes et mes espérances. Prends-moi par la main, Seigneur. Marche avec moi. Apprends-moi à écouter ta voix avant d'écouter celle du monde. Apprends-moi à voir avec tes yeux, à aimer avec ton amour, à espérer avec ton espérance. Que mon cœur ne se perde pas dans les urgences du jour, mais trouve refuge dans ton étreinte. Je te présente, mon Père, tout ce qui habite en moi en ce début de matinée. Les pensées confuses, les soucis qui viennent me visiter dès l'aurore, les projets que je ne sais même pas encore s'ils sont de toi ou de moi. Aligne mon cœur au tien, Seigneur. Ne permets pas que je commence ce jour sans me rappeler qui je suis en toi, aimé, appelé, soutenu, gardé. Comme le psalmiste, je répète en silence, fais-moi entendre au matin ta bonté, car en toi je me confie. Psaume 143, 8. Et c'est dans cette confiance que je me prosterne, non par peur mais par révérence, non par obligation mais par amour. Car je sais que chaque matin est une chance de recommencer, une nouvelle page où ta grâce peut écrire des miracles. Aujourd'hui, Seigneur, je te demande, reste avec moi dès le premier pas, éclaire chaque décision, apaise chaque angoisse, et si je trébuche, que ta main me relève, que ce ne soit pas simplement un jour de plus, mais un jour à toi, un jour où ma vie reflète ta lumière, un jour où je vis moins pour moi et davantage pour toi. Reçois, mon Dieu, ma première parole de cette aube. Merci. Et reçois aussi mon silence, celui que toi seul comprends. Que, dans ce moment sacré, mon âme s'apaise, que tout en moi s'incline devant ta présence et que ta paix, celle qui surpasse toute intelligence, soit le fondement de ma journée. Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai remercié pour le don de ce nouveau jour, je ne peux continuer sans m'agenouiller, l'âme exposée à ta lumière. Car même en sachant que tu es bon et miséricordieux, je reconnais ce que je porte dans ma poitrine. Les marques de mes erreurs, de mes chutes, des fois où je me suis éloigné de toi, par orgueil, par faiblesse ou simplement par oubli de qui tu es. Je viens à toi, Père, sans parole toute faite. Je viens avec un cœur brisé. Je viens comme l'enfant qui, rentrant en lui-même, réalise qu'il est resté trop longtemps loin de la maison et que seul ton étreinte peut le restaurer. Pardonne-moi, Seigneur. Pardonne les paroles irréfléchies qui ont blessé. Pardonne les jugements que j'ai portés en silence. Pardonne les jours où je me suis cru trop fort pour plier les genoux, trop sage pour te demander conseil, trop occupé pour écouter ta voix. Tu me connais entièrement, même avant qu'un mot ne parvienne à mes lèvres. Tu connais les pensées que je cache, les désirs que je n'avoue même pas à moi-même. Et pourtant, tu m'aimes. Et pourtant, tu m'attends. Si nous confessons nos péchés,
Il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute injustice. Un Jean, un œuf. C'est dans cette promesse, Seigneur, que je trouve mon repos maintenant. Purifie-moi, lave-moi, fais-moi nouveau. Combien de fois, mon Dieu, ai-je dit que j'avais confiance, mais au fond, je tremblais. Combien de fois t'ai-je promis fidélité, et j'ai été vaincu par les distractions. Combien de fois ai-je voulu faire le bien, mais j'ai été instrument d'impatience, de critique, d'omission. Aujourd'hui, je me dépouille devant toi, sans masque. Je ne veux pas t'impressionner avec de belles paroles. Je veux t'offrir ce que je suis réellement, pour que s'accomplisse ce que tu as dit. Tu ne repousses pas un cœur brisé et contrit. Psaume 51, 17. Seigneur, j'ai besoin de toi, plus que de l'air, plus que de réponses, plus que de mes projets, que je m'obstine à maintenir debout. J'ai besoin de toi en moi. Pas comme une visite, mais comme une demeure. Pas comme un recours dans les moments difficiles, mais comme le centre de tout ce que je suis. Apprends-moi à dépendre de toi jusque dans les gestes les plus simples. Apprends-moi à aimer ton silence, à ne pas fuir tes corrections, car je sais que même tes tailles sont les signes de ton amour. Aujourd'hui, je l'avoue, seul, je ne peux pas. Seul, je me perds, je trébuche, je me décourage. Mais avec toi, même la vallée obscure devient un chemin, même le désert fleurit. Tu es mon berger, et je ne veux rien en dehors de ta volonté. Ramène-moi vers les eaux paisibles, restaure mon âme, et même si le monde tente de m'éloigner de toi, renouvelle en moi un esprit droit comme David a prié, crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Psaume 51, 10. Ne me laisse pas m'habituer à ce qui m'éloigne de toi. Ne permets pas que je m'installe dans la distance, ni que je me contente d'une foi tiède et sans engagement. Aujourd'hui, Seigneur, je me rends, vraiment. Prends ma vie. Prends les pensées qui ne te glorifient pas, les habitudes qui affaiblissent ma foi, les paroles qui n'édifient pas, les peurs qui me paralysent. Je dépose tout sur ton autel, et s'il le faut, recommence en moi. Efface ce qu'il faut effacer, défais ce qu'il faut défaire, mais ne permets pas que je vive loin de ta présence. Je suis à toi, Seigneur. Avec mes fautes, avec mes morceaux d'épars, avec ma foi parfois tremblante, je suis à toi. Et je ne veux plus faire semblant d'être fort quand, au fond, tout ce dont j'ai besoin, c'est de ta grâce. Pardonne-moi, accueille-moi, façonne-moi et reste avec moi, aujourd'hui et pour toujours. Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai remercié et que je me suis repenti devant toi, je viens avec le cœur allégé, mais aussi conscient de la route qui m'attend dehors. Le jour a commencé, mon Dieu, et je sais qu'il sera rempli de choix, de chemins, de voies, de distractions, de pressions. Et c'est pourquoi, avant toute autre chose, je te demande, guide-moi. Je ne veux pas vivre cette journée les yeux fixés sur l'horloge et le cœur égaré. Je ne veux pas simplement traverser les heures. Je veux les vivre avec toi. Donne-moi la sagesse, Père, cette sagesse qui ne s'apprend pas dans les livres, ni ne s'acquiert par l'effort, mais celle qui vient d'en haut, qui vient de ton esprit, et qui éclaire ce qui est caché, qui révèle l'essentiel même au milieu du bruit. Aide-moi dans les tâches de ce jour, dans les responsabilités de mon travail, dans les engagements qui demandent mon attention. Que je ne vive pas en pilote automatique, mais avec un but. Que chaque geste, même petit, porte la marque de ta présence. Seigneur, protège mon esprit de la confusion. Garde mon cœur de l'anxiété. Préserve-moi des paroles irréfléchies, des gestes sans compassion, des décisions prises dans l'impulsion. Si aujourd'hui, je suis confronté à des choix difficiles, enseigne-moi à discerner ce qui est juste de ce qui est simplement commode. Ne permets pas que je troque les valeurs de ton royaume contre des avantages passagers. Et si, à un moment,
je suis tenté de détourner mon regard de toi, que ton esprit me ramène. Prends soin de ma famille, Seigneur. Même si nous sommes éloignés physiquement, unis-nous en esprit. Garde chacun de ceux que j'aime, couvre-les de ton manteau de protection. Apporte la paix là où règne l'agitation, l'espérance là où il y a douleur, le dialogue là où le silence est devenu froid. Visite aujourd'hui, mon Dieu, les foyers fatigués, solitaires, divisés. Tu connais les douleurs qui se cachent derrière les portes closes. Souffle ta vie sur chaque cœur épuisé et restaure ce que le temps a blessé. Dans mon environnement de travail, Seigneur, fais de moi un instrument de ta lumière. Aide-moi à agir avec justice, patience et bienveillance. Que je ne me perde pas dans la compétition, dans l'ego, dans les vanités du monde, mais que l'on reconnaisse en moi quelqu'un qui marche avec toi, même sans mots. Si je suis critiqué, donne-moi l'humilité pour écouter. Si je suis loué, que je sache te rendre la gloire. Si je suis sous pression, que je me rappelle que ma force vient de toi. Et si je me sens seul, que je perçoive ton soin dans les petits détails. Guide mes yeux, Seigneur, que je sache voir les occasions de semer l'amour, là où le monde ne voit que la routine. Que je regarde les gens avec compassion et non avec jugement. Que j'ai le courage de faire le bien, même quand personne ne me regarde. Guide mes pas. Que je marche avec fermeté, avec légèreté, avec intention. Que je ne gaspille pas les rencontres que tu as préparées pour aujourd'hui. Et que je n'oublie pas, au milieu de tout, que la plus grande mission ne réside pas dans les objectifs atteints, mais dans la fidélité avec laquelle je marche à tes côtés. Seigneur, garde aussi ma langue, que mes paroles guérissent et ne blessent pas, qu'elles sachent te taire avec sagesse et consoler avec douceur, qu'elles ne répètent pas ce qui détruit, mais proclament ce qui édifie. Conduis mon comportement, Père, dans les moments où l'on me voit et dans ceux où toi seul me vois. Que je sois cohérent, que je sois vrai, et que mes actes soient le reflet d'un cœur façonné par ta présence. Je me place sous ta protection. Que ton ange m'accompagne, que ton esprit me guide, que ta paix me garde, et qu'à la fin de cette journée, je puisse regarder en arrière avec gratitude, non pas pour avoir tout fait parfaitement, mais pour avoir marché avec toi. Amen. Seigneur, même après t'avoir remercié, m'être repenti et t'avoir confié ma journée, mon cœur porte encore quelque chose que je ne peux cacher, les angoisses qui habitent les profondeurs de mon âme, celles que personne ne voit, mais que toi, tu connais, celles que je dissimule derrière des sourires, mais qui reviennent la nuit comme des vagues silencieuses. C'est pourquoi, aujourd'hui, je viens te dire, Père, même au milieu des douleurs, je crois. Même si mes yeux ne voient pas d'issue, même si le sol semble instable, même si tout autour de moi crie incertitude, mon âme repose en toi. Je vous ai dit ces choses, afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Tu as vaincu, Seigneur, et si tu es avec moi, je ne suis pas vaincu. Je suis soutenu, pas à pas, même quand le chemin est couvert de brouillard. Père, aide-moi à te faire confiance quand tout autour me pousse vers la peur. Aide-moi à me souvenir que ta fidélité ne dépend pas des circonstances et que ta présence ne disparaît pas dans le silence. Même lorsque le miracle semble lointain, ta promesse demeure. Même lorsque la réponse tarde, ton amour ne recule pas. Apprends-moi à voir au-delà de ce que je ressens et à croire ce que tu as dit. Car je sais que tu es le Dieu des promesses et aussi le Dieu de l'accomplissement. Tu ne m'as pas promis une vie sans combat, mais tu m'as assuré que jamais tu ne me laisserais seul dans aucun d'eux. Et cela me suffit, car quand tout échoue, ton amour subsiste. Rien ne peut me séparer de toi, ni la douleur, ni le temps, ni les jours difficiles, car il est écrit, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni aucune autre créature
ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 8, 38, 39. Je m'attache à cette vérité comme à une encre pour mon âme. Lorsque je manquerai de force, que cette promesse me soutienne. Quand la peur frappera, que cette certitude m'enveloppe. Seigneur, je ne te demande pas une vie sans épines. Je te demande seulement de me donner tes yeux, pour voir les fleurs là où le monde ne voit que douleur, pour trouver un sens même au désert, pour croire que les larmes peuvent durer une nuit, mais que la joie vient toujours le matin. Psaume 35. Donne-moi la foi qui marche sur les eaux, la foi qui ne se noie pas dans les doutes, la foi qui, même tremblante, se jette dans tes bras. Et si aujourd'hui je suis éprouvé, que je ne perde pas courage, si je suis blessé, que je ne me remplisse pas d'amertume, si je me sens petit, que je me souvienne, c'est dans ma faiblesse que ta puissance se manifeste pleinement. Sois mon refuge quand les vents seront forts, sois mon rocher lorsque tout semblera s'effondrer, sois mon abri sûr quand je ne trouverai aucun autre, car tu es celui qui garde les siens, celui qui console les abattus, celui qui essuie les larmes en secret et relève les brisés avec des mains de tendresse. Il n'y a pas de douleur que ton amour ne puisse atteindre, il n'y a pas de ténèbres que ta lumière ne puisse traverser, il n'y a pas de peur que ton nom ne puisse apaiser. C'est pourquoi, aujourd'hui, je ne te prie pas pour l'absence de combat, mais je te supplie de rester présent au cœur de celui-ci, et cela me suffit. C'est tout, car je sais, Seigneur, que ceux qui mettent leur confiance en toi sont comme le mont Sion. Ils ne chancelent pas, mais restent fermes à jamais. Psaume 125, 1. Et quand ce jour s'achèvera, même s'il s'achève avec des larmes ou de la fatigue, même s'il laisse des questions sans réponse, que je puisse reposer ma tête avec la certitude que j'ai été soutenu, accompagné, protégé, et que tout ce que j'ai vécu, même la douleur, m'a rappelé que mon espérance n'est pas dans ce qui passe, mais dans celui qui demeure éternellement. Amen. Seigneur, je suis arrivé jusqu'ici avec toi. Mon cœur a été réveillé par ta bonté, touché par ta miséricorde et soutenu par ta présence. Et maintenant, en ce moment où mon âme se repose après cette conversation avec toi, je t'offre ce que j'ai de plus précieux, mon aujourd'hui. Reçois, Père, ce jour qui s'ouvre devant moi comme une route encore vierge, chaque parole que je prononcerai, chaque choix que je ferai, chaque personne que je croiserai, que tout soit sous ta lumière. Je te remets non seulement les grandes décisions, mais aussi les petits gestes, les détails que personne ne voit, les pensées silencieuses, les sentiments passagers, car je sais que c'est là, dans le secret, que tu accomplis tes plus grands miracles. Je te consacre, avec révérence et confiance, tous les chemins que ce jour pourra prendre. Je consacre les rencontres et les malentendus, les joies et les frustrations. Je consacre même ce qui me manquera, car c'est aussi dans l'absence que ton amour se révèle. Seigneur, je te consacre mon intérieur, mon tempérament, mes intentions, ma manière de regarder la vie. Transforme, Père, ce qui en moi résiste encore à ta grâce. Emporte avec toi la précipitation de vouloir tout contrôler. Emporte la peur déguisée en autosuffisance. Emporte l'orgueil qui m'empêche de dépendre pleinement de toi. Fais de moi quelqu'un de plus docile à ta volonté, plus patient dans le temps de l'attente, plus ferme dans le temps du combat, plus doux face aux provocations, plus généreux quand tous se replinchent, plus semblable à toi, même si c'est petit à petit. Je sais que je ne serai pas parfait aujourd'hui, mais je ne veux pas rester le même. Je veux être façonné, transformé, poli par ton Saint-Esprit. Et si ce jour m'en demande plus que ce que je crois pouvoir donner, que je me souvienne que je ne suis pas seul, que tu es ma force et que ta grâce suffit à chaque instant. Tu es le Dieu qui marche avec moi quand je tiens debout et qui me porte quand je ne peux plus avancer. C'est pourquoi je te rends grâce, pour la paix qui descend déjà sur moi comme la rosée du matin,
pour cette certitude que, quoi qu'il arrive, je suis à toi. Non par mérite, mais par adoption, par amour, par promesse. Seigneur, reste avec moi, reste avec ceux que j'aime, reste avec ceux qui traversent aujourd'hui des déserts, reste avec ceux qui pleureront aujourd'hui en silence, reste avec ceux qui ne savent même plus prier, et aussi avec ceux qui ne savent plus attendre. Je t'aime, Seigneur, pas parce que tout va bien, mais parce que je sais que, même lorsque tout échoue, tu restes fidèle. Et je termine cette prière non pas avec un point final, mais avec une promesse renouvelée dans mon cœur. Marcher avec toi, te chercher sur les hauteurs comme dans les vallées, ne pas te lâcher, même si les vents se lèvent. Mais ceux qui espèrent en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent leur envol comme les aigles, ils courent et ne se lassent pas, ils marchent et ne se fatiguent pas. Ésaïe 40, 31. C'est ma foi, c'est mon ancre, c'est mon repos. Amen. Si Dieu est le commencement de ta journée, il n'y a pas de fin que la foi ne puisse vaincre.